activate, 作動させる、 abandon, 捨てる、 adopt, 順応する、 activate, abandon, adopt, advocate, 主張する、 agitate, 活動する、 allocate, 割り当てる、 advocate, agitate, allocate, amplify, 拡大する、 analyze, 分析する、 backtrack, 来た道を引き返す、 amplify, analyze, backtrack, batter, 虐待する、 brand, 烙印を押す、 capsize, 横転する、 batter, brand, capsize, capture, 捉える、 classify, 分類する、 clarify, 明確にする、 capture, classify, clarify, collaborate, 共同して働く、 contaminate, 汚す、 cram, 詰め込む、 collaborate, contaminate, cram, drag, 引きずる、 dangle, ぶら下がる、 dismantle, 分解する、 drag, dangle, dismantle, dispatch, 派遣する、 enact, 選定する、 enhance, 高める、 dispatch, enact, enhance, entangle, もつれさせる、 evacuate, 避難させる、 expand, 拡大する、 entangle, evacuate, expand, evaluate, 評価する、 evaporate, 蒸発する、 exaggerate, 補聴する、 evaluate, evaporate, exaggerate, fabricate, でっち上げる、 grant, 与える、 grasp, 理解する、 fabricate, grant, grasp, gratify, 喜ばせる、 hamper, 妨げる、 harass, 苦しめる、 gratify, hamper, harass, interact, 互いに影響し合う、 magnify, 拡大する、 manufacture, 製造する、 interact, magnify, manufacture, overlap, 重なり合う、 pacify, なだめる、 pamper, 甘やかす、 overlap, pacify, pamper, paralyze, 麻痺させる、 scan, ざっと目を通す、 scatter, まき散らす、 paralyze, scan, scatter, scramble, 我先にする、 scrap, 捨てる、 shatter, 粉々にする、 scramble, scrap, shatter, slash, 切り裂く、 snatch, ひったくる、 subtract, 引く、 slash, snatch, subtract, surpass, 超える、 tackle, 取り組む、 transplant, 移植する、 surpass, tackle, transplant, withstand, 耐える、 withstand,